Je me suis donné comme défi d'aimer la neige. Mon premier jour au Canada, on m'a déposé sur ce tapis lacté et j'ai pleuré. Je désavoue l'hiver depuis très longtemps. Mais voilà que cette année, je décline ma servilité au froid. J'ai déniché un bon manteau puffy, goofy, fluffy, puis des grosses bottes Heatsick Thermo Premium Plus. Je sais pas ce que ça veut dire, mais juste le titre fait suer et c'est bon signe. On va se le dire, c'est pas chic, mais je garde un petit bout de soleil près de moi. Nonobstant mes belles intentions, ma désaffection du froid revient comme une gifle. Ici, devant la pharmacie du coin de ma rue, je fige. Statue bonhomme Michelin, je fige. Je pense à la dernière fois que je suis rentrée dans cette pharmacie avec des vêtements amples et sans petits talons. La caissière, Karen, m'a suivie jusque dans la rue, me criant de vider mes poches. J'ai encaissé ses morsures sur ma peau noire. J'étais devenue une masse de chair entre parenthèses. Autour, le silence couteau des passants enfiévrait le foyer de ma honte. Dans mon ventre, l'avalanche de toutes les humiliations passées, les tractages, les regards qui lacèrent a enfanté un embâcle d'engelure. C'était la poursuite de trop. J'ai cessé de manger pendant 1 semaine. Je me suis informée sur Ozempic. Mon psy m'a dit que souhaiter maigrir ainsi, c'est parfois un euphémisme de vouloir disparaître. Mais on parle pas ici de désenchantement. J'ai depuis toujours le réflexe de me faire petite quand je n'ai plus d'espace pour moi, en moi. Quand je ne parviens plus à me sentir. J'aimerais être de ces personnes qui s'entendent ovuler, qui regagnent la joie de vivre en avalant des capsules naturelles d'épinette, qui posent pied sur Jupiter en pleine méditation. Depuis mon dernier périple à la pharmacie, mon corps est occupé à quérir une bouche d'égout pour se vider du froid. Et plus jamais je n'ai omis de faire mes courses sans talons. C'est l'armure redoutable. On accorde de la préciosité à ce qui se rapproche du ciel. Je n'abdicte pas. Acheter l'eau qui dort, c'est abordable et ça calme mes tremblements parfois. J'ai un ton de voix pour chaque porte que je franchis, une coiffure pour chaque lieu, des sourires pour les visites d'appartements. Je me fracasse en 1000. Mon oreiller est trop petit la nuit pour bercer tous mes morceaux. Je me fais suivre beaucoup plus souvent l'hiver et j'en veux à la neige, à l'opacité du blanc. Ici, figé, je dis adieu à mes petits talons de guerre. J'inspire et je rentre dans la pharmacie. Je marche à côté de moi, bonhomme Michelin. Je surveille mes gestes, j'étudie les bulles d'air dans mes veines, mes respirations. Karen me fixe encore au bout de l'allée. Ou est-ce le souvenir d'elle qui me guette? J'atteins l'allée des produits ménagers dans l'espérance que Tide ait inventé un savon assouplisseur de peau. Je veux me rincer de la souillure du monde, consoler mes meurtrissures avec de la mousse qui sent la framboise ou tout autre fruit à la peau comestible. Je quitte la pharmacie sous le regard balle de plomb de Karen qui crache des bourrasques entre mon corps et moi. Sur le trottoir, un passant me chuchote. Normalement, la première neige, ça fait pas pleurer. Paupières rabattues, j'inhale la honte de ne pas savoir habiter le beau. Je m'ennuie de l'époque où les grosses bottes laides mais chaudes servaient à défier le roi de la montagne, à ériger des châteaux. Aujourd'hui, je revendique mon droit à ma peau comme premier refuge. Je revendique une fée des neiges dépliée en plusieurs teintes de peau. Aujourd'hui, la tempête me quitte pour se loger dans la pharmacie. Tu verras, chère Karen, qu'il y a beaucoup à apprendre de la neige, de la nécessité de se rapprocher des autres pour ne pas mourir de froid. Demain, j'appartiendrai à mon ventre, aux épinettes et à Jupiter.